Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan membagikan informasi cara memilih hewan kurban yang baik. Tapi sebelumnya jangan lupa pencet tombol subscribe karena subscribe gratis. Tidak lupa pencet tombol lonceng untuk mendapatkan informasi video-video kami berikutnya. Baik, kita mulai. Yang pertama, untuk mendapatkan hewan kurban yang baik, pastikan mata hewan yang dipilih cerah dan tidak berair. Ini untuk di mata tidak berair. Kemudian lalu lakukan pengecekan terhadap bagian hidung. Hidung hewan ternak yang sehat adalah hidung yang terlihat basah dan berair. Berarti ini berlawanan dengan matanya tadi. Kalau mata tidak berair, kalau hidung mencari yang basah dan berair. Kemudian pastikan bulu hewan tersebut, hewan kurban, dalam keadaan bersih dan tidak kusam. Pastikan juga hewan yang akan dibeli tidak kurus atau gemuk. Selain itu, pembeli diingatkan untuk memilih hewan kurban yang memiliki nafsu makan yang baik dan gerakan yang lincah. Pastikan juga kotoran hewan kurban tersebut dalam kondisi normal dan tidak mencret. Pastikan juga hewan tidak cacat. Lihat bagian testisnya masih utuh sepasang atau tidak. Bagian daun telinganya masih utuh atau tidak. Bagian tanduk ada yang patah atau tidak. Bagian kaki tidak pincang dan mata tidak buta. Selain itu, pembeli juga harus memastikan kepada para pedagang, menanyakan kepada pedagang bahwa umur hewan kurban tersebut sudah mencukupi umurnya. Untuk sapi dan kerbau minimal berusia di atas 2 tahun. Sementara untuk kambing atau domba harus di atas 1 tahun. Usia hewan kurban yang mencukupi juga bisa kita cek langsung melalui tumbuhnya sepasang gigi tetap di rahang hewan kurban. Yang baik itu sapi, kerbau maupun kambing. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.